kagayan kan sa kabsat at timanen ti pagayan mo antay din kayo kagapitas na sunata. Na ikalang nagitun kiletaan kas na dyan malasatan nubo anarway ngayon ka insang bay no iti tilubong ko ket nagsaga makenlimdo pusukit na ikalang nagitun kiletaan kas na dyan malasatan panubo anarway ngayon ka insang bay no iti tulubong ko ket nagsaga makenlimdo naililiwag ko di pa nang irurumen mo tiin baklay mapanag ko ketas lang kataksen itikos ngemitiin na pag nakaidaros di magkara
kanayon. Kay diliday anak pasara, ragsak isimukan, ngawan iti kumadpan. ragsak, puso pinasugat, taawanan ni ayat nagpanagak adak sanggasa. Karika iti kanyak asisyak la ti patpatken, yung naglabas ti panawen, nagbaliw kameten, itasaranay kung isaen.
arubos kadagitan ay matangsan unas yan kadagitoy panyok na awan rugit na bare sumublipan di ayang asumina di ayang asumina at sublipan mata amin apisa ibumus ko amin idam ito sikat ay matay gaburan ang tutilulwa sagay tanem mo aldaw rabi abad batayan ka sublipan ngata amin apigsa ibumus ko amin idam inton sikat ay matay gaburan kang tutilong aldaw rabi laban batayan ka sagay tanem mo aldaw rabi laban batayan ka sa dinuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika kanayon harapapku
ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko sa dingnuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sikat ka na yung di harapaap ko ket di kanto mapukaw dito'y lagip ko uray pa'y aglabas ngitawe ikariken ka nga sikalae di ka masursuro biyak ko alipate uray pa'y agkaagtun itay tanin sa dingnuman di ayan mo biyag ko kaya't kukumaken ka ngay pudno sika ka na yung di harapaap ko ket di kanto mapukaw tuy lagip ko uray pa'y aglabas ngitawe ikariken ka nga sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y agkaagtun ijay tanin uray pa'y aglabas ngitawe ikariken ka nga sikalae di ka masursuro biyag ko alipate uray pa'y agkaagtun ijay tanin uray pa'y agkaagtun
tanem. Kakabsat, agyaman man na una yan, kahit nagdenggay kita nga sunata.